En este video vamos a ver cómo aumentamos el volumen de nuestro iPhone sonando con bocinas ya sea Bluetooth o por cable auxiliar. Para eso tenemos diferentes opciones a través del iPhone. Una de ellas es entrar a la configuración del teléfono. Una vez allí, pasamos a accesibilidad. Una vez estando en accesibilidad, buscamos la opción que diga audio y visuales. Una vez allí, buscamos donde dice audio mono. Eso lo activamos y eso le va a aumentar un volumen significativo al audio conectado a bocinas. Otra de las opciones que tenemos es, si usamos la aplicación de música del iPhone, podemos ir a la configuración, luego pasamos a música y buscamos la opción donde dice audio. Allí donde dice audio, vemos una opción que dice ecualizador, por defecto viene apagado. Allí podemos colocarlo en modo nocturno. Eso le aumentará un volumen considerable a nuestro sonido. Volvemos atrás, otra vez a música, dentro de esa configuración, y buscamos donde dice ajuste de volumen. En ajuste de volumen, por defecto viene encendido. Eso es para regular el control del sonido en nuestras bocinas y en el mismo iPhone cuando está sonando con su propia bocina. Si apagamos esta opción, vamos a ver cómo se incrementa notablemente el sonido de nuestra bocina conectada al iPhone. Si activamos todo esto, vamos a ver una diferencia bien notoria. Aumentará un volumen bien considerable. Muchas gracias, suscríbete y no te pierdas más videos interesantes.